Ya, apa? Iya, baru. Angkat. Angkat. Ya, iate untuk persatuan Dusun Buntu Pa'lak. Ya, jadi iate persatuan Dusun Buntu Pa'lak, iatu inventarisna sama bangsia jo persatuan tondok. Ya, jadi contohna mendete di Pisirau dipake. Ya, dari persatuan tondok, kemudian persatuan Dusun Buntu Pa'lak. Saba' iate tanai Dusun Buntu Pa'lak, jadi den duka tu barang-barangna. Tetapi ianna den kasirampunan susi te mai, semua dipake nasang. Ya, dipake. Jadi iamo jo te diangka'mo. Tae'mo. Samping kanan manna ri te, ya bang samping kiri, depan belakang. Ya, persatuan tondok diangka'mo. 500 pissan. 500 penduan. 500 pentallun. Ya, lanjut. Tallumora sola jo te. Iate untuk kelompok empat. Ya, jadi la kujelaskan duka sidi te. Iate kelompok empat, den duka barang-barangna. Jadi iatu barang-barangna, ya, iamotu dipake sambe liu dapo'. Ya, moi tae' kujelaskan itu, tatandaimu ke kebutuhan-kebutuhan jo liu dapo'. Jadi iatu kelompok empat, iamo te lokasinna mo te, termasuk inde Tongkonan Banua Sendana. Diangka'mo. Tae'mo. Pertama bang plastik ki. Bawe dong. Ya, diangka'mo. 100 pissan. Jo mai te. 100 penduan. 100 penduan, pentallun. Da'dua mora. Ya. Iate untuk pengadaan pagar pastori sola te kalo' Jemaat Mutiara Pantilang. Ya, jadi diangka'mo jo Papa Elpi. 200 pissan. Hah? Ayo. Kusengaja duka itu. 500 pissan. 500 pissan penduan. Tae'mo. Yo, pentallun. Biasa di umur aja te. Iya. Ya, iate untuk TK. Ya, jadi den te kalo' Mutiara Pantilang. Jadi dipatasura lelang. Jadi diangka'mo. Pira? 500 pissan. 500 penduan. 500 penduan. Pentallun. Ya, jadi iamoto tu lelang natura, kurre sumanga' lako kita sola nasang, Puang tontong passakke ki lan liu mintu' allo katuoanta. Padang tu kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga'. Kita lanjut ke acara yang berikut, yaitu penyampaian dari Majelis Gereja. Lako kita sola nasang, diparampo lako kita mintu' rumpun keluarga, seperti yang telah disampaikan sebelumnya bahwa jam 9, ya, jam 9 pagi, sekaitan dengan persiapan menuju gedung gereja besok, jika mempelai laki-laki telah tiba di rumah ini, ya, jadi ada majelis gereja besok untuk berdoa sebelum kita berangkat ke sana, ke gereja. Ya, jadi tentunya ibadah dilaksanakan di gereja jam 9, berarti sebelum jam 9 sudah ada di sini. Ya, saya kira seperti itu. Kemudian yang berikut, sekali lagi kami menyampaikan kepada kita semua, kepada segenap yang hadir pada malam hari ini, karena nanti ini mungkin, ya, ada hiburan. Ya, sekali lagi kami menginformasikan, menyampaikan kepada kita semua dengan segala kebaikan kita, mohon nanti da' tarekke inde te inan pelaminan, ya, tatiro te anak, tategur rekke-rekke. Sia iatu inan VIP jo. Ya, kitole-tole bang kiparampo saba' tantu iate bongi pompang, na ke ba'tu dilesemi pompang na marottak komo. Ya, kita bang sia la seroi. Ya, jadi itu yang kami ingatkan kepada kita sekalian. Saya kira itu penyampaian dari majelis gereja. Kemudian acara yang selanjutnya, ya, kita sudah masuk penutup. Ya. Malam ini ada jamuan kasih yang disiapkan oleh keluarga. Sebelum kita menerimanya, dari tempat ini kami selaku pemandu acara, jika ada hal-hal yang tidak berkenan dalam memandu acara di